Nyob zoo na, koj cov nplej twb yuav tag lawm na. Peb hlais ib zem li loj loj puag tom no tuaj xwb na. Tab sis peb hlais qeeb kawg nkaus tsis qig li na. Peb hlais puag thaum 7 teev los txog tav no na, yuav los tag. Tsis tau tag thiab, cia peb hlais txog tav su saib puas tag na. Tsis tag los tej zaum kuj tshuav tsis ntau lawm thiab. Nej sawv daws caum saib peb hlais nplej na. Peb tsis muaj leej twg hlais na, peb muaj tsib leej hlais. Tab sis xyov yog li cas peb hlais tsis qig kiag li thiab na. Peb tsib leej no puas tau npaum peb tus hlais ib hnub na niam? Peb tsib leej no puas tau npaum peb tus hlais ib hnub? Tsis tau yog, tshuav ib tug yog. Xuas neb nyuam qhuav tau ib tug, tshuav kuv ib tav su na yom. Mas thiaj txaus thiaj npaum peb tus hlais ib hnub. Tus tod ces yog ntxhais lawm na, ob tug tom no yog niam hluas tag nrho. Peb tus no thiab kuv ces yog viv ncaus na. Cov tom no ces yog cov yau na, ho tus tod ces yog tus nyab thiab tus nus tus ntxhais lawm na. Hnub no tsis muaj leej twg nrog peb hlais nplej lom zem li na, hnub no ces peb cov no hlais xwb os. Nej soj qab hlais seb hnub no peb hlais peb yuav ntaus thiab no na, peb puas ntaus tag na. Zoo na, tam sim no peb twb hlais nplej yuav tag lawm na. Peb twb hlais puag tom no los, tom no los na, puag nram no los na. Peb twb hlais yuav tag lawm. Peb hais tias peb yuav ntaus no tab sis tsis muaj maiv na. Nej caum qab saib peb hlais tag peb yuav ntaus tes na. Xyoo no cov nplej no kuj muaj hnab kawg nkaus li thiab. Lawv cov nplej no muaj hnab kawg nkaus li na. Tsis zoo li peb cov na, tej hnab loj loj zoo zoo nkauj li no na. Tshuav kiag koog me me aim no rau ntawm no xwb ces tag lawm na. Xuav tim kiag sab tod. Peb hlais nplej ib hnub no ib zes no xwb tab peb hlais tsis qig hlo li na. Twb yuav tag lawm na. Ib xyoos ib cim nplej ua ib ob hnub xwb yuav cas tau noj lawm. Xyoo no ntshe kawg tshaib plab xwb xwb li na, nej puas tshaib plab na? Peb ces ntshe yuav tsis laib mov noj na. Lawv cov nplej no mas twb yog muaj hnab kawg nkaus li thiab os. Peb cov mas tsis muaj hnab li na. Nyob zoo na, tam sim no peb twb hlais nplej tag lawm na, peb tseem sau pawv. Peb muab sau pawv kiag tso ces tag kis peb nrog tus niam hluas ntaus kiag kom tag peb mus tsev na cov phooj ywg. Nej caum saib peb pawv seb puas tag na, tseem tshuav qhov tom no thiab na. Qhov tom no yog qhov peb nyuam qhuav hlais tag nrho. Ces peb nyuam qhuav pawv tau qhov me aim no xwb na. Nej caum saib peb pawv na, seb puas tag li cas na cov phooj ywg. Ib ntsis peb pawv seb tag li cas kuv mam thaij rau peb saib na. Tsis zoo nkauj puas yog? Peb pawv kaj ntug ntau xwb os me ne. Peb cov nplej na, peb qhov sau tau qhov me nyuam no xwb na. Twb tau npaum li no thiab xwb os. Caum saib peb pawv tsaus ntuj seb puas tag li cas na cov phooj ywg. Nyob zoo na, tam sim no peb twb pawv tau ib pawg npaum no na. Peb twb pawv tau hov ntau lawm thiab, peb kuj keej kawg nkaus, peb twb sau tag pawg puag tog puag tod los tau ib pawg npaum no. Peb cov poj niam no txawm tsis muaj txiv los yeej keej txaus thiab. Txawm tsis yuav txiv, yus nyob yus tus kheej xwb los yus yeej khwv tau rau yus noj na. Qhia rau nej paub li ntawd na. Tshuav qhov me me tom no xwb ces twb yuav tag lawm. Peb Peb ua rau rau siab tsaus ntuj seb puas tag kab ntug ces ntaus kiag kom tag ces peb yuav mus ua peb li na cov phooj ywg. Khwv kawg nkaus, los av tag, kuv los kuj los av li no thiab os. Cuag nkaus li lawv tias nqes hauv pas liaj, nqes hauv pas liaj mas los av li no tiag na. Liaj mas liaj tiag na. Los av tshaj plaws li na. Ces nej caum saib seb tag kis peb ntaus tau puas tsawg hnab na. Tej zaum hmo no peb yuav tsis ntaus tag, peb yuav hlais cia, peb yuav pawv cia rau ntawm no xwb. Tag kis peb mam li ntaus na. Seb peb pawg liaj poj niam pawv hnub no. Ub, khaws cov hnab nplej no tais Zuag. Tais Zuag, cov hnab nplej no ntau them khaws na. Kuv tias tag kis no los ho. Rau siab pawv seb peb puas pawv tag na cov me phooj ywg. Lub neej tsis muaj txiv ces khwv tiag tiag li na, yog yus tsis khwv tiag tiag ces yuav tsis tau noj na. Khwv tiag tiag li na, yus tsis khwv ces ntshe yuav tsis tau ib diav mov los nrog luag tej noj na. Av nyam nyam puag ob tsuag xwb os nkawd. Peb peb viv ncaus kwv. Ces kuv yog tus hlob ces kuv yog tus thaij, ho nkawd yog tus yau ces nkawd yog tus kwv na. Tso plawv, tso plawv os. Txhob raws raws, kwv peb tsuag. Foob niam, tais Zuag mus pab tsuag tsuag, tsuag tsuag, yuav pob tiag, pab kiag ib tsuag, pab kiag ib tsuag. Ob tsov tom, kwv tsis kwv tsawg kwv ntau ntau li ne. Koj da av tsis ua koj lawm. Puas tsawg tsawg na, av nyam nyam los tsis tau na. Tso tom no na tais Zuag. Ua koj tsis pab kiag tiag twb faib tag li yog tais Zuag yog. Khaws cov hnab nplej no na. Koj khaws na, koj muab tsuj tsuj ob peb lwm los piam tag puas tsuaj tag lawm na, ntawd na. No ces tus puag pem ces yog kuv tus niam hluas yau kuv na. Tso tom no na, txhob tso, tso no kom thoob lwm no rau peb mam tso plawv os. Neb tso li koj ob ncig nplej nphau tiag nkawd. Tso no, tso qhov ko nqa ob tsuag los tso no kom thoob ntawm no lub kaus mom no rau mam tso plawv thiaj tau noj tau haum. Peb cov viv ncaus ces coob coob peb muaj rau leej na, tab sis peb muaj plaub leej nyob ze xwb, muaj ob leej mus deb deb lawm na. Ces peb plaub leej nyob ze sib pab. Ho tus no ces yog tus ntxhais lawm na. Tus no ces yog tus nyab thiab tus nus tus ntxhais lawm na cov phooj ywg. Nej caum saib peb sau nplej hnub no na, poj niam xwb ces tsis lom zem li na, tsis txawj pawv nplej li thiab nej txhob xav luag na. Pawv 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 kwv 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 nplej nphau tag mam rov sawv los nej txhob xav luag peb na. Twb yuav tag lawm, tshuav tsawg tsawg xwb. Tsawg li qhov nej pom no ces twb tag lawm, tshuav qhov no los rau ntawm no peb siv zog tsaus ntuj tej zaum peb kuj yuav pawv tag thiab, tag kis ces peb tuaj qhib kiag ntaus xwb ces tej zaum kuj yuav sai zog thiab na. Peb nrog nws, nws tus txiv tsis khoom lawm ces peb nrog nws ua kiag kom tag rau peb mam mus tsev na. Ces tag kis peb kuj tuaj pab nws ntaus kom tag rau thiab, peb mam li mus tsev na. Peb nyob zoo na, peb rov qab rau nram ntej na, no mas ces tsis tau pom thaij rau nej saib na. Peb ntaus tau peb tus ntej no peb tau pov ces peb ntaus tau ob peb hnab li no na. Teb chaws no ces tsis tau nplej ntau li os, nplej tsawg tsawg kawg siab li. Ces peb ntaus tau ob peb hnab li qhov nej pom no xwb na. peb hnab tsawg tsawg li no xwb ces peb twb ntaus tag peb twb ya lawm na, tab mas mab kawg nkaus li. Ces kuv tsis khoom thaij rau nej saib na, nej thiaj xav li cas na. Thov nej zam txim pub rau kuv thiab na, tsoom me phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus. Thov nej zam txim pub rau kuv os. Peb cov nplej ces, kuv tus muam nkawd lawv cov nplej ces tsawg tsawg li no xwb na. Thov nej zam txim pub rau kuv thiab na, tsis khoom thaij sawv sawv sawv, tsis khoom thaij rau nej saib li na.